Rong phokep sose arat atum Jengkha Town Committee pen kipi housing flat chevoi dam-et. Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen humsuri sirkep ra phokep ra pho bicycles lo kecharli amumar atum aphan keron. Diphu Medical College and Hospital aputhak USUKA asong pen Dispur an kepale dam. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong arlo along Jengkha Municipal Board angkang arlo rong asar atum chingrumsi patumi Phre niphai krekethom arni Jengkha Town Committee asai hem along rong phokep sose arong asar atum dam pen longle akhajana ador kepaso aputhak pen town along kedo arat atum housing flat chevoi dam-et. Housing flat kachevoi dam-et athe lake town arlo kedo arat aphan longle ador chiri isi pen sika suri hini ra pharo pho an pinangji pu ajok la-an ador keso ke pi un-e pusi aphong aphong meeting pedoponlo. Bonta Jengkha Town Committee kechari atum thangnat ta kachingvai lin avedet ajok pini arni Jengkha Town Committee asai hem along dampak pen housing number plate puthot chevoi dam thu-etlo. Sitame nelitum akemang abangke nelitum dak Jengkha Town Committee kaparlo an arong asar atum nelitum kemang ke esonvet Town Committee abang nangbi nangne lang. Lasi nelitum ke cheparailo. Jongsi nangbidet pulo tangte nelitum ke un-an pen sitame nelitum ta suluk sodak dokok pulo tangte council chari atumsi adai che-en nangpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Patumi Phre niphai krekethom arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kedo lo kecharli amumar atum aphan kadokave humsuri sirkep ra phokep ra pho bicycles keronpon. Bangso along Karbi Anglong aphan humsuri pho ra pharo throksi ra throksikep ra throk a bicycles ronponlo. Lapen halapu West Karbi Anglong aphan humsuri kethom ra pharo hini ra throksikep ra sirkep a bicycles sirkep angdeng kecharli sopinso lapen so-arlo atum aphan ronponlo. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Parimal Shukla Baitia, Minister for Transport Fisheries atum alohi aman pen chetongdun. Bangso along MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC, Board Chairman atum chetongdunsi mei along ardi pidun. ফালৰ পৰা 50,000 টকা আমি বহন কৰিছোঁ। আৰু যোনে কাৰ্বি আংলং autonomous council বৰ্তমান chief minister মোক এডভাইচ কৰিছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিবিলাকৰ ডক্টৰ পঢ়িছে, তেওঁলোকৰ যদি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙে তেওঁলোকৰ চাকৰি যে কৰিব বিচাৰে পাছ কৰাৰ পিছত, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁলোকৰ যিমানখিনি খৰচ, এক্সপেণ্ডিচাৰটো, সেই খৰচটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰা হ'ব। কিন্তু পাছ কৰাৰ পিছত, MBBS পাছ কৰাৰ পিছত কোনোবা PG পাছ কৰিব, তেওঁলোকৰ পৰা পাছ কৰাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙৰ জুৰিডিকশ্যনতে চাকৰিটো কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ সেৱা কৰিব লাগিব। তেওঁলোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব লাগিব, যে বাহিৰত যাব নোৱাৰিব। সেইটো এগ্ৰিমেণ্ট আমি কৰিলেহে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গোটেইখিনি বহন কৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live. Phre niphai krehini arni United Students Union of Karbi Anglong asong pen Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kedo Diphu Medical College and Hospital along sonsuri akesung keboi aputhak kedamtang apor ahut USUKA asong pen chesongbom vangbomlo. Sitame authority atum pen thangnat asai kedeng ponpedet ajok saijokji USUKA asong pen kedamtang Phre niphai krekethom arni Dispur an paledamsi Chief Secretary Pawan Kumar Borthakur IAS aphan pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ke suri hini ra kresirkep aningkan kangpupon Diphu Medical College and Hospital along sonsuri kesung keboisi buihuplo. Lang kadure thektik pen heloving heloving pen se kachelang aphan kevang arat atum sungpiklo. Sonsi dovai daru kadure thektik pen akhi adat kadure pen se kachelang aphan kevang arat atum penang an kesung katora dolo. Anparta Diphu Medical College and Hospital avaikang keter ke-er kasa urtur pen kamenthu angnim klanplung titi. Lasi kedorplu pen lang avarsai pipon nangji, dovai daru ta dorplu pen pipon nangji lapen Diphu Medical College and Hospital avaikang along kaiketa pangthirvet nangji puta pinpur alo along kejong padopon pusi USU katiripi amei amaiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika pen pangdakpon. আংলঙৰ একমাত্ৰ মেডিকেল কলেজৰ আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো সমস্যা মেডিকেল কলেজৰ, এই সমস্যাটোলৈ আমি বাৰম্বাৰ আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি বাৰম্বাৰ অৱগত কৰি আছোঁ সমস্যালৈ। কাৰণ এই সমস্যালৈ সাধাৰণ ৰাইজে যিটো দুৰৱস্থা, দুৰ্ভোগ যোনটো ভুগিবলৈ হৈছে, সেইকাৰণে আমি বাৰম্বাৰ অথৰিটিক আমি কনচাল্ট কৰি আছিলোঁ। আৰু সেইকাৰণে আজি আমি অসম চৰকাৰৰ চিফ ছেক্ৰেটাৰী ডাঙৰীয়াক এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ মেডিকেলৰ যোনবিলাক সমস্যা, যোনবিলাক নাটনি যোনটো সমস্যা, এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু তেওঁ আমাক জানিব দিয়ে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ম বুলি তেওঁলোকে আমাক জানিবলৈ দিয়ে। পাহাৰীয়া জিলা একমাত্ৰ চিকিৎসানুষ্ঠান ডিফু চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ত বিভিন্ন সমস্যাৰে জৰ্জৰিত হৈছে। এই সমস্যা সমাধান সূত্ৰে বিভিন্ন সময়ত আমি কনচাৰ্ণ অথৰিটিক আমি দাবী জনাই আছোঁ, তথাপি তেখেতসকলে কোনো ব্যৱস্থা লোৱা দেখা নগ'ল। সেয়েহে আজি আমি দিছপুৰত উপস্থিত হৈ সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা কেন্দ্ৰীয় সমিতিয়ে তেতিয়াহ'লে অসম চৰকাৰৰ মুখ্য সচিব মাননীয় পৱন কুমাৰ ঠাকুৰ বৰঠাকুৰ ডাঙৰীয়া আমি সাক্ষাৎ কৰি আমি দাবীসমূহ এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tovar me-ong monit apran kedam nang batponbom ason theklong. Sonsi patumi Phre niphai 12 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom Karlitang Khoya Sing Kro aphan ihum container a truck kepatong ajok apran kedam nang. Sonsi Bokolia Police Station keparlo Patradisa Sar-et Singnar arong amekar Karlitang Khoya Sing Kro arta ningkan 60 abang Patradisa anat pen hem anat cycle pen chedambom un ahut Patradisa pen damchot along mate Krongpli atovar along kopai kelangno pen ajok aphi pen AS 25 EC 3389 container agari Diphu anat kepangnobom un ahut tovar kachipek amat Khoya Sing Kro aphan apran endetlo puta kethekdun longvek atum pen than pachinipon. Mane gari kachepek. Oh, gari chepek. Gari kachepeklo labang. Abisi lapu bang, lapu pu gupta pen vangbomlo. Amat speed vanglo, itip thanlo jajalo. Ke sabra bang aphrang nambomlo. Sala so sabra na pen vangbom ne? La Patra seven si vangpo. Patra sa la pa, sabra amen bang? Sabra amen bang ni, ni. Chini. Sitame nangli kethek along ke laso gari bang ke, lapu pen vangbomlo, amat laso chaka bang ke, laso agren along, aru krak along bom daklo. Kechokche ke kong ma bang cycle bang dong chokche ma? Cycle bang kechokche ke ave. Ave di. Gari bang si chokche. Athema lake size si dambo. Non ta size si lang majok ta thekdong hur mati di. Size along si do lake. Te la non la kachevoi jui arong bang kachinidun nang nang di. Singnar arong. Singnar arong. Lason pensi direct si patong der ba? Patong der lo. Amat te driver hai kadokave ke theklong ma driver kajui ma mate? Kake nelitum pakat longle ke. Nelitum do direct dokok ma nelitum nang hati. Sun tuk tuk lo. Black gari along chethap lomlo gari Maruti ke arlo. Arlo sudah do. Mal saro so phan bang ako hangun kita lo. So phan hangun pulam lo. Non amat truck a driver aphan Bokolia Police Station atum pen cheparideng ponlo lapen apran kedamjui aphan ta police atum pensi chepahemphu ponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.